verði velkomin í Lífsbiblíuna. Hann sest hjá mér lífsráðgjafinn og stofnandi Róp Jóka og rithöfundur Guðni Gunnarsson. Velkomin í þáttinn. Takk innilega. Hefði bara, ég vildi þakka þér fyrir að ég hérna komið með fyrsta eintaki af Máttur þakklætisins. Já. Máttur þakklætis. Já. Þakklæti val, ertu valfær. Já. Ég tala alltaf sko við séum með eitthvað svona óskrifarit í huganum, einhverja svona lífsbiblíu sem segir okkur hver við erum, hver sagan okkar og af hverju við erum til og hvað við erum að gera. Guðni, hver saga þín? Já, hvað við langan tíma? Sko, saga mín í sjálfum sér einföldi eins og okkar allra. Ég vissi þegar ég var 13 ára gamall að ég var ábyrgur fyrir mínu tilvist, þó ég kenni ekki fara með það. Ég kem úr mjög frjálsu umhverfi þar sem ég hafði mikið val, frjálsræði, ég var alast upp og ég kem frá Keflavík og þar var svolítið merkilegt að segja frá því að þetta var svona stór leikvöld, þarna var herinn, kaninn og það var gríðarlega mikið atvinnu uppgangur í sjávarútvegi og svo bara þetta stóra víða svæði sem við höfðum til umráða og ég hefði ekki getað hugsað mér í sjálfu sér betri leikvöld sem úlingur og barn. Tækifæri voru óendanleg. Já. Fóldrar mínir voru báðir í neyslu þar sem að mamma mín byrjaði ekki að drekka fyrir ég var 13 ára, ég pabbi mín hefði verið sjómaður og drakk. Það var í landi oft á tíðum en ekkert sko alvarlegt. Já. En svo ágerðist þetta og mamma mín hún var illa veika af neyslu. Já. Og þannig að kona sem að var mér allt og sýndi mér, kendi mér allt ást og síðan allt vanmátt og hérna og sjálfshatur í sjálfu sér. Já. Að hún bara hrundi fyrir framan augunum mér og ég horfði á þessa rós og þessa dýrði minni tilvist að hreinlega að gufa upp í veikindum. Ég, bara þegar varst úlingur. Bara þegar úlingur. Vegna þess hvað ég hefði mikið frálsæða þá vorum við innan neyslu. Það var allt frálslegt. Keflavíkur flugvöllur flæddi öllu mögulu. Það skipti engu máli hvað það var. Þú gast ársælsta eða þú vildir. Og, hérna, og ég stóð fram fyrir því að vera mjög ástríðufullur og hérna, dugandi hungur maður. Og stóð hreinlega ógna mér. Það sé að ég var með þráhyggju og þráhyggjur hugsíki að því að ég held ég væri hugsanir mínar og þó að ég væri vaknaði til vitundar einhver leitum það ég væri ábyrgur og kunni ég samt ekki að ráða við skortir sem var ríkjandi afli minni tilvist og ég var það andi og það öflugur að ég sá fram að það ef ég næði ekki tökum á mig þá myndi ég valda sjálfum mér og öðrum skaða. Ég vildi ekki þennan vettvang, ég vildi ekki þessa vegferð. Ég vildi ekki neysluna, ég vildi ekki óræði eða óreið. En hvað, ok, þegar ég, þú sagðir, þráhyggja er? Hugsíki. Hugsíki. Sem er fær vera. Ef þú heldur þú sért hugsaðið. Explain it to me like I'm five. Ef þú heldur að þú sért hugsaðið, þá ertu gísl, þá ertu í sjálfu sér föst í þessu hugafari, í þessu þar sem ég kalla kóngulof og vefu hugans. Og flest okkar trúa bullinu, sögunni sem að þú hlustar á dag eftir dag í höfðinu aðeins. Já, trúum því sem við segjum okkur. Já, við trúum sögunni sem við erum að búa til. Þú ert sögumaðurinn og það eru tveir möguleikar í stöðinu. Þú getur verið athygli og vitund eða þú getur verið ótti sem þá viðnám. Ef þú ert óttin þá ertu fluga sem er föst í kóngulofavef. Ef þú ert athyglin þá ertu kóngulofin sem spinnur vefinn. Þú vilt vera kóngulóin sem býr til svona þitt eigið? Ég vil ekki vera fórnalambi í sögu. Ég vil ekki vera draugur eða afturganga sem er með eftirsjá auðrun og lifi í sjálfsréttlætingu vanmætti. Nei, þú vilt ekki vera fórnalambi þinn eigin hugsana? Nei, en þarna eru flestir. Já. Og flestir eru að skelfa sig frá mótandi kvöld. Flestir eru að hræða sig, pína sig, ógna sig, afneita sig og sparki sig liggjandi frá því vakna mótnana til þangli fara að sofa kvöldin. Og þetta er ástand sem er hérna valað einhver leiti af því að aukkur staðar viljum við ekki stíga inn í ábyrðina. Það er að segja, ef þú vilt ekki, þá veldur þér ekki. Ef ég vil mér ekki, þá veldi ég mér ekki. Nei, þú getur ekki haft frjálsan vilja nema þú viljir þig eins og þú gerðir þig. Egoið þessu að stendur vörðum það að þú komist ekki í þessa stöðu, þá þurfa sögurnar að réna. Ok, en hvernig kemst ég, spyr sem ekki veit, hvernig kemst ég frá að vera fluga eða vera kónguló? Hvernig verð ég þá að velja mig með ég þá, ég elska mig? Já, sko, þú getur ekki elskað eða þú vilt ekki.
ég get ekki elska mig ef ég vil mig ekki. Nei. Hvernig vil ég mig? Já, býtu hæg. Af því að þetta er það sem ég að fjalla alla dag og alla mínar umgerðir ganga út á. Já. Það að vakna til vitundar. Já. Það þýðir það að þú ert vöknu til vitundar það að þú ert ekki hugsanir því. Viðhorf eða dómarnir eða afstöðunar eða ályktanir. Þú ert sál. Það að vakna er að vita að ég ekki hugsanir mínar. Já. Ok, hannig, ég að vakna alveg stundum. Já, og en að vera vakandi annað. Já. Og oftast vöknu við þegar sálsökinu og nógu hávær. Já. Og þá allt í einu áttum við okkur á því að við erum komin hingað því að við fórum þangað. Spurning. Ok, þannig þegar neikvæð hugsunum mín orðnar of miklar ég verð að vakna. Já, þegar sálsökin sem þú ert að valda þér, er það yfirþrýmandi að þú verður að vakna eða fara. Já. Að þá oft á tíðum vöknu, og ég segi stundum að meðalmaður fær 3-5 tækifæri á lífsleiðinni til að vakna til vitundar. Bara 3-5? Já. Hvernig veistu gott búið mörg? það er flókið að segja en svona meðalmaður sem fá fleiri, en sem fá færri og spurningin hvenar ferðu í það mikla afneitun gagnvart þessu sögu, sjáðu til þessu svo hefur hitt fólk sem að verður að hafa rétt fyrir sér já, okay. Það fólk sem fær pólitíksvar, já, einmitt fólk sem fær, þú kemur kannski aldrei aftur af því að það hafa allir rétt fyrir sér alltaf, máli sem þú flytur þín saga alltaf rétt já. Hún ekki eins og ekki endilega rétt fyrir mig og Svo er það eins og maður svona vaknar ekki, það vaknar engin og bara ég vond kona. Nei, en þú getur vaknað til vitundar um það að hugsanir hafa afleiðingar. Já. Og þú ert það sem þú ert að því þú fóstangað. Já. Og þú breytir því hvernig þú hugsar til dæmis þig að þá getur vettvangurinn breyst og orðið annar. Já, en það halda alltaf allir að þeir hafi rétt fyrir sér. Nei, þetta ekki alveg svo einfalt að því að fólk veit að það hefur rétt fyrir sér Já. Það ekki tilbúið að leggja á sig það sem þarf það vill ekki, þegar ég tala 3-5 tækifæri þá eru sumir komnir það langt að þeir vilja ekki viðurkenna að þeir eru búinir að vera að beita svo ofbeldi og yfirgefa svo afneita allt sitt líf að því það of stórt og mikil ákvörðun og þetta fólk vill ekki verða fullorðu og heilt það vill ekki stígin í ábyrgð Það er svo erfitt að heyra vill ekki að þú veist það er svo erfitt Já, byttu, vilja verknaður Það er langa að þrá að ætla að vona það er ekki vilji, það er ekki verknaður ef þú framkvæmir ekki, þá ert ekki valdan einu og viljið þýr að valda einhver og til að geta valdið ykkur viljandi þá eru að vilja þig til að vera viljandi vera annars er þetta bara óviljandi slis fluga sem föst í kóngulofið hefur ekkit vald, skilur, þú, ef þú veldur ekki þinni athygli, þinni vitund, þínum andadrætti, þinni næringu, það fólk sem heldur að sé til fitandi matur, það eru aldrei verið til fitandi matur, en það til fullt af fitandi fólki. Ha? Fólk sem heldur að sé til fyllandi brennivín, Já. Það eru aldrei verið til fyllandi brennivín, það til fyllandi fólk. Vó, wow, ok, þetta er ómikið fyrir mig, ok, ég er að skilta, ég er ennþá mínu byrjunum, mínu andlegu vegferð, ok, það er ekki til Fýtandi matur þetta fýtandi fólk. Já. En samt það sem ég borða getur gert mig feita. Nei. Nei, þú getur gert þetta feita með því að borða meir en þú þarft. Já. Sjóðu til, það bara eitt lögmál í tilhörin. Já. Það orsök og afleiðing. Það ekkit rétt, ekkit rátt, það bara upplýsingar. Svo spurning hvernig þú hægra þessum upplýsingum. Hverju þú veitir athygli. Já. Athygli vitund, það ljós, engin afstæð, engin dómur. Engin afstæð, engin dómur. Nei, bara ljós. Mm-hmm. Svo getur við veitt viðnám. Já. Flestir eru að veita viðnám. Alltaf að ströggla, alltaf að streyta til næmis. Já. Streyta því að þú vilti ekki. Já, ég meni ég búin að vera 10 ára leinir ræktina. Já. Ég var gengur, eða gengur gæst. Það áttúrulega því að þú ætlar að fara í ræktinu á Akureyri og eftir reykja, hvað tekur tíma. Já. En séð þetta er, Mjög sann. Að streyta því að streytast á móti. Streytir frekja, streytir vandakleiti. Streytir aldrei utanakomandi. Streytir alltaf innvortis viðhorf gagnvartí sem á hverjum tíma. Það sé að ég vil ekki vera það sem ég eins og ég núna. Það streyta. Já. Þannig að það sem ég að segja við okkur það þetta að við höfum ef við vöknum til vitundar það að við sál, við ljós, Já. Þá höfum við val frjálsan vilja og getum veitt þessari athygli þessu ljósi í hvaða farveg sem Já. Og þú heilt mér segja
allt sem þú veitir athygli vex og dafnar. Mm-hmm. Ok, allir sammála. Já. Þegar þú veitir í athygli sem þú vilt ekki, þá vex það og dafnar alveg jafnt eins og það sem þú segist vilja. Þegar eins og áhyggjur eru bæ, ótti að allir með eins og þú ef þú ert hrædd, þá veistu akkur þú hræddir það ekki. Stundum ekki, nei. Ok, ég skal segja það. Já, að já, takk. Að því ég hræddi mig, já. Það enginn að hræði þinn um að þú. Er þetta þá meira þá hugsanir mínar og tilfinningar og ég sjálf er alltaf að fara að meiða mig og hræða mig miklu meiri raunveruleikin? Bítu, nú fókstu svolítið með þetta því að orðið raunveruleiki því leikur í raunum sínum. Já, ok, en já, ég meina... Veruleikin, vera að leika sér að annað. Já. Já, þitt viðþór, þín skoðun, þín upplifun er annarkvort ógn eða traust. Þannig að treystur þér eða treystur þér ekki. Óttin ekki utrankomandi frekar heldur en streitan. Já. Óttin innvortis. Þú sem að óttast þig þig. Þannig að þegar þú trætt, þá ertu að upplifa þitt viðþorf til þess sem er. Ég bý til óttanlega mikið og ég bý til hamingjuna. Já, þú hræðir úr því líftórnina eða elskar þig, þú hræðir þessu. Það byrjar alltaf að enda fyrir mér. Alltaf. Við náttúrulega erum öll eitt og við höfum áhrif á hvort annað, öll sömul og það leðandi svo núna á þessum tími sem við erum að ræða saman, þá ætlum við eins og sem við köllum COVID að er það óttin eða er það sóttin? Er það óttin eða er það sóttin? Já. Hvort er það sem að fara vera með fólk í dag? Ónæmiskerfið okkar ljós og ef við förum inn í óttan þá minkar ónæmiskerfið okkar. Þannig ef við fáum þessa flensu þá erum við miklu lengur að jafna okkur ef við erum skelfingu lostin heldur en ef við erum áreiðin og full af orku og ljósi. Já. Þannig að við erum alltaf að horfast í augu við þessa möguleika þú ræður hvort þú veitir athygli eða hvort þú veitir viðnám það eru afleiðingar að þessu. Og það, að veita viðnám er að hræðast, óttast já. Fari í vörð, skilur réttlæta, afneita sinni tilvist efast sitt ágæti skilur eins og þegar við vorum að vinna saman síðast þá vorum við að tala ertu nóg já. Og ég segi alltaf þú ert fullkomin mér finnst nóg vera ágætt og þetta mjög gott í umræðinni skilur en þú ert fullkomin vera ef þú ert komin til fulls hvernig kemst maður til fulls? Ég vilja þessi umbúðalaust með að vilja sig umbúðalaust. Og þú getur bara viljað umbúðalaust og tilbúðla fyrirgefa þér. Láta af okki hugans, láta af ofbeldinu, eineltinu. Einelti til dæmis að við erum alltaf að tala eineltið í skólunum og börnunum okkar. Já. Og það bara, ég tek bara ég fæ fyrir hjarta þegar ég hlusta á það. Já. En við gleymum því stundum að tala að andstyggilegasta einelti sem til erinn í hugaskotu manna. Það sem að menn liggja í sér frá mótnandi kvöld, snagandi, nöldrandi, töðandi og kvartandi yfir vannmætti sínum og aðstæðan. Já, það er einelti. Já, eins og hér eina konu segi einu sinni að skiptir engu máli hvaða ljóta hluti og segir við mig, það er ekkert sem ég hef ekki sagt mig sjálf. Til dæmis, hugsaði þér það. Það er ótrúlegt. Þetta er bara magnað og þetta er það sem að ég er að byggja okkur að horfast í augu við að líta upp en ekki líta niður. Já. Og ég var að segja áðan að þegar ég var þetta núna gammal þá var ég vaknaði til vitundar það að ég bara ábyrð en ég kunni ekki að fara með það og þurfti síðan að búa mér til umgerðir til þess að skilgreina síðan þessa vegferð og öðrum forsendum. Þetta hef ég lifað lífun, ég hef þurft að vera samferða mér, ég hef hlustað á fortölur mínar en á einhverjum tímapunkti að þá vissi ég betur og þegar ég var búin að öðlast þessa vitnesku þá þurfti ég að byrja að þjálfa mig. Að þjálfa það að vera að vilja mig að fyrirgefa mér umbúðalaust til þess að taka valdi tilbaka því að það fyrirgefa sig því að sleppa og þegar þú sleppi kemur rými, þegar kemur rými þá kemur orka, þegar kemur orka þá kemur ljós, þegar kemur ljós þá er stórun hugrök og áræðin vera, ljósveita en ekki myrkur og skuggi eigin tilvistar. Þú byrjar þetta með því að fyrirgefa þér til þess að búa til rými fyrir orkuna sem býr til ljósi sem þú ert. Já, ef þú vilti. Ef ég vil mig. Já, þá ertu búin að sleppa, þá ertu að segja, ég vil mig eins og ég er, ég fyrirgef mér umbúðalaust. Ég ætlum þess að ég aldrei gert mistök, aldrei. Ha? Ég hef aldrei gert mistök. Aldrei gert mistök? Aldrei nokkuð tíma. Af því að þú lærir af öllu sem hún gerir þá að? Nei, býtu, hvernig gerir maður mistök? Hver fann upp þetta kjafta að vera þetta að gera mistök? Hvaða maður bjó til þetta orð mistök?
náum í hann. Hvers konar þvæla þetta? Það bara eins og ámál, orsök og afleiðing. Orsök og afleiðing. Þú gerir það sem þú gerir á hverjum tíma, Já. Afleiðingar. En ef afleiðingin slæm, eru það ekki mistök? Nei, þá hún slæm, af því að þú valdir að gera eitthvað slæm. Já, það alltaf að mína ábyrð af því að ég valdi að gera það. Á þeim tíma, og ég hef alltaf gefið mitt besta og gert mitt besta, ég hef meitt, ég hef stólið, ég hef skemmt, skilur þú. Já. Ég hef logið, en ég hef aldrei gert það með illum hug viljandi, en ég hef byrt mig út frá vanmætti mínum og óta. Já. Og það var besta útgáfan á mér á þeim tíma, ekki mistök. Ef ég hefði gert mistök sem ekki til, Já. Þá væri ég ekki hér, þá væri ég annars þar. Já, þetta svona eins og, þetta svona eins og maður pælir í, þú veist, fólk tekur slæmar ákvarðanir að gerir eitthvað slæmt en það með góðan ásetning. Já, þú segir fólk tekur og gerir slæmar, þú gefur það sem átt. Þú gefur það sem átt. Já, og þú tekur einhver slæmar ákvarðanir. Ef þú vilt þig, Já. Þú tekur öðruvísi ákvarðanir heldur en þú vilt þig ekki. En ef ég vil mig ekki og tek ákvörðun, er hún getur hún þá ekki verið slæm? Nei, bara akkurat í samræmi við það sem átt skili með að við þá vilt þig ekki. Já, og það er líka og það sem ég gat bara gefið á þeim tíma. Já. Ég var bara sem, búin að hafna mér, sem, eða ég vildi mig ekki svo lengi að ég var með ákvæðin takmörk að þegar ég þurfti að gera eitthvað, þá var bara x mikið sem ég gat gert. Já. Og þú laðar aðrir í samræmi við þitt viðhorf til þín. Já. En þú ert í einhelt ekki að þín eigin tilvist, er ekki líkur á því og farir og sækir hljómgrunn. Jú, sækir fólk sem fer líka illa með mig. Er það þá mistök? Nei. Nei. Ég veit að þetta hljómar er svolítið sérkennilega og það er ekki allir sem vilja heyra þetta svona. En, Nei, það er líka alveg erfitt. Og svo fyndið að fólk heldur alltaf að sjálfsfinna sér bara auðveld og skemmtilega. Þetta er bara stundum bölva brast, maður stundum grætur bara þrjáta. Þá getur þú vilti, þá grætur þú og þú ert viljandi. Það er ekkit að því, svo ég er ennþá hrættur, ég er ekki hrættur að vera hrættur. Þú veist, ég meina, mína tilfinningar hafa ekkit breyst, ég er alveg jafn mikill litli guðni eins og ég hef alltaf verið. Já. En ég er ekki viðnámi gagnvart, og svo hef ég meiri orku, ég er ekki að fara með orkuna í höfnun eða yfirgefa mig. Ef ég gleymi mér, að þá sparka ég ekki með liggjandi, ég hjálpa mér á fætur. Nei, ætla ekki alltaf að tala um að, já, einmitt, sparka ekki í sér liggjandi að og segir ég ætla ekki að borða neitt sykur í dag og lauma svo í eitt marsstykki að þú fer þá ekki líka skammað yfir að hafa borðað eitt mars súkulaðarstykki. Þess að geta fengið tvö viðbútt. Já, einmitt. Þetta er orsökur alveg, ekki mistök. Akkurat, þú ert að sparkið liggjandi samt í því hugafari sko. Akkurat. Og þú þegar niðri að, já, well, kannski geyma spörkin með að sleppa eða skamma þig sko. Sko, um leiðu vilt þig, þá öðlastu vald. Þá öðlast ég vald. En hvernig vill maður sig? Hvað er ég að gera þegar ég vil mig? Er ég þá bara þú veist, samþykja allt við mig sem ég er, eða sem sagt vil mig skilir í slaust. Já, umbúðlaust, þú ferð eða þú vilti, þá verðst ekki neinu viðnámi gagnvart þinni birtingu á þessu augnablik. Ég skil ekki sko viðnám, er það, þú veist, mér eru alltaf fundið því að vera svo stórt nef skilur, það bara, þú veist, ég er bara Hjaltalín rættinni og Hjaltalín er bara þekkt fyrir að vera með stór nef, þú veist, ég var með svo stórt nef því að tveggjara, skilur Já. Og hérna, í grunnskólanum var það bara fyrir mér að ég sá bara allu töfluna því að ég var svo stórt nef að hérna, þú veist, ég er búin að samþykja það núna og ég elska það og ég elska að vera partur af þessu að þú veist einhver eldri lögreglumaður í Akureyri fatt að ég var úr Hjaltalín fjölskyldina því hann bara þekkti nefið afa mínum og þekkti nefið mitt, skilur, sem hefði í den sko eyðilagt mér í marga daga, skilur, nótabenni. En hérna, en ég ákvað bara að taka sem þýlíku hrósið af því að afa minn er bara einn uppáhalds mannskja og einnig bestu vinur, sko, en ég byrjaði að samþykja við sjálfum mér, endar með því að nota það viðhorfa ég var í partur að einhverju stærra. En hérna, en í dag elska ég það og vil það. Er það ekki sem að þegar ég vil mig, ég vil? Jú, þú ert, þegar þú vilti þá ert ekki lengur í viðnámi, hvað hvert ég? Já. Ok, ég verð að segja smá sögu að því að þetta á svo vel við að þú ert að tala stórt nef. Já. Ég var einu svona sækja stráki minn í Gunnar Pétur í hérna leikumi. Já. Og ég, sem sagt, labba allir hinn í búnisklega og þar eru svona litli pjakkar, eru svona 5-6 ára gamlir þegar þetta er. Já. Og eitt er að lítur upp og mjög segir, Vá, hvað með stóri eyru manni? Ég sé fyrir hann, nei, ég er ekki með stóri eyru. Hann horfir á mig aftur og segir, jú, víst
sturtum með stóri eigin. Og ég segi hann pollrólegur, nei, ég ekki með stóri eigin. Og hann horfir á mig svona skrítin, hann ábyggilega verið svona hissir við hvað ég var rólegur, af því ég fór ekki hérna vörn. Já. Og segir sér hann við mig, hvað meinar eiginlega? Og við sturtum með stóri eigin. Nei, nei, ég með svo lítið höfuð. Strákurinn hann, ekki nema 5-6 ára gamall, hann náði þessu. Já. Það áttaði sig allt inn á því að ég var ekkert með stóri eyru, ég var bara með svo lítið höfuð. Já, wow. Þetta eru bara viðhorf. Já, hvernig þú horfir á þetta? Hvernig þú horfir á þetta, skilur. Og þetta alltaf, það sér þig engin eins og þú. Nei. Engin. Ekki nokkur einasti maður sér þig eins og þú, af því allir sjá sig í þér. Eða sig, já, þegar maður horfir á þetta. Já, ég horfir á þig með mínum viðhorfsgleru. Akkurat. Það þitt viðhorf að móta þína upplifun. Já. Þegar þú vilt þig, þá ekkert viðnám gagnvart henni birtingu eins og hún Já. Þýðir ekkert annað. Þannig að til dæmis ef ég vil mig, að þá horfi ég ekki á fólk með lítinni og bara, ó, ég vildi að ég verð með lítinni. Eða þú horfir á fólk með stóra eyru en ég lítil eyru og verður bara... Tökum annars snúning á þessu. Já. Ég get ekki talað illa um aðra. Nei. Ég get eins og nota aðra alltaf að tala illa um mig. Ég get ekki talað vel um aðra. Já. Ég get eins og nota aðra alltaf að tala vel um mig. Ef ég opna munnin, Já. Þá ég sem kem út, það ekki þeir. Og þegar ég bendi fram, eitt út í fram, þá þrýr tilbaka. Þú gefur bara þessum átt. Þannig að því, ef ég tala illa um einhvern, þá ég að tala þrefalt verð til mín. Ég þú ert bara reynlega að opinbera þín einn varmátt. Já. Þú nota aðra til þess að opinbera það. Já. Þú skilur þetta. Já, já. Og þetta er eins og... Og mitt óryggi og mitt... Já. Mitt slæma viðhorf gagnvart mér. Já. Sem ég að nota aðra þá til þess að... Opinbera. Opinbera. Já. Þegar þú ferði í... Hérna, nær hérna mikrofonin bara eins. Þegar þú ferði í viðnám, að þá ertu bara í viðnám gegnvart þér, þinni Já. Birtingu. Og þá opinberur það í allir þinni framkomu, skilur. Já. Og þetta að vilja sig svo merkilegt af því að hérna, sem ég segja, elskaði því bara. Hvernig þú elskaði eitthvað sem hún vilt ekki? Já. Og þá ætlir ég að segja að þetta snöðu. Vilji, orðið vilji, er öflugast orð sem til á íslensku. Vilji. Já, það því ég vilji, það því ég vald, það því ég valda, það því ég val, það því ég velja, Já. Það því ég viljandi. Já. Og það ekkit eitt orð sem að er eins opinberandi, varðandi vald og viljandi verknað. Já. Eins og þetta einu orð. Þegar þú vilti, þá öðlastu vald, frjálsan vilja. Ef þú vilti ekki, þá þú ófrjáls og það leðandi en samt viljandi, óviljandi viljandi. Þannig að þú ert að veita athygli því þú getur ekki annað en haft afleiðingar. Já. Öll tín tilvist verður óviljandi slis í staði fyrir að vera viljandi skapari. Og orðið valfær, eins og þú sér framan á bókinni, Já. Ertu valfær, orðið valfær þýðir að velja viljandi, vera fær val, alveg eins og orðið enska á því responsibility, Já. The ability to respond. Andstæðan Já. Er disabled. Fatlaður. Já, ég hef Vangir. Alltaf val. Alltaf val. Þú hefur alltaf val ef þú ert viljandi. Ef ég er viljandi. Já, því að frjálsvilji, Já. Annars lifur þið í sögu markaðshyggju sem er búið að selja, sem þú hefur keift, farið í áskrift af, Já. Og hann byggist alltaf á skorti, alltaf á vannmætti. Já. Alltaf á vannmætti. Já. Ekki mætti. Nei, alltaf á vannmætti. Já, veistu hvað þýðir að vera máttur? Nei, hvað þýðir að vera máttur? Mættur. Mættur. Það vilja sig. Ég er viljandi og máttug Já. Þegar ég mæti. Já, þú ert máttur nú dýðin. Í þinni eigin tilvist, þú ert ljósið sem að því skín og þú getur ráðið í hvernig ráðstafið, hvort þú sko er dimmir eða byrtir í eigin tilvist, hvort þú ert í viðnámi, dimmir er bara lekaliðið sem veitir viðnám ljósi. Ok, þannig að ég, ok, ef ég vil mig Já. Og ég vil mig með því að fyrirgefa mér, Já. Ég fyrirgef sjálfur mér að fæðist með stórt nef og ég samþykki það og ég... Lítið höfuð. Já, ég fyrir ekki sjálfur mér að fæðist með lítið höfuð, Já. Mest frábært ára á þannig, já, emitt, ég er ekkert nema viðhorfin mín, að hérna, að ég vil mig og ég mæti á staði og ég mæti lífinu að þannig sé og þannig verði ég máttug. Já. En ég þarf að vera með frjálsan vilja. Já.
hvernig, hver munurinn? Hvernig... Sko, þú, það hefur engin frjálsan vilja nema vilja sig. Hvernig veit ég að ég vil mig 100%? Ja, er þetta svona skalli? Býttu nú hæg, sjöðu til eins og, þetta er allt svo magnar og góða spurningar. Já. Hefur prúið að kera bílinn í handbremsu? Nei, ég kemst ekki langt. Nei, þetta er svona eins og, þegar ég var alveg stuð, þá var handbremsan svona eins og gúmibarki. Þannig að maður keirði í handbremsunni og kom svona fíla. Já, já. Og, en það er handbremsunni viðnámið. Handbremsunni viðnámið? Já. Bremsur eru viðnám. Þegar þú ert flæðandi og mjúk og opinberandi, þá ertu til þessi svo viðmættur að fara hans lengur onir. Ég veit að viðmættur að vera hérna þann dag. Já. En fossendan fyrir næringur að þykja, sem að tyggja, sem að opna hjarta sitt og leifa ljósuna streyma til sín. Og allt annað viðnám. Vanþakklæti viðnám. Og meina þakklæti er athygli. Já. Þannig að við erum að tala bara sem sagt ljós, eins og ljósi hérna inni, að við getum ráðast á ljósinu, við getum veitt viðnám og þá minka ljósið, en ljósið alltaf ljós, það bara mismunandi tíðinni. Svo spurningin erum við að skrimta, ertu hamingjusöm eða glöð? Ef ekki, þá ertu í viðnámi, Já. Þá ertu í ókta Já. Og óktin viðnámi. Óktin hambrúsa? Já. Þannig svo finnir að ég hugsa allt sko Ég vil aldrei vera farþið í mínu einlífi. Vist, ég vil alltaf vera bílstjórinn. En oft dettu maður í farþiðan þegar maður eld einhverja mælikvarða eins og bara ég hef aldrei átt íbúð. Skilja. Og ef ég er að hugsa það bara ég hef aldrei átt íbúð, ég er ekki árangursríka farsæl manneska þetta er ákveðin mælikvarða á Íslandi sem er svona þér gengur vel ef þú átt eign. En þannig ég bara að keyra, þannig ég að vera bílstjóri í mínu eigin lífi en ég með handbremsuna á. Þú veist, að því ég er að keyra neyra einhvern veg sem bara hendar mér ekki, ekki sem ég vil. Ég sjálf þess að hafna þér. Já, hafna mér, af því ég vil ekkert endilega íbú, ég vil kannski bara eiga bíl og ferast allt með líf. Ef þú vildir eiga íbú, þú ættir hana. Ef ég vildi eiga íbú, þú ætti hana. Já. Það eru nokkuð að segja með þetta. Já, ég segi það. svo sagður annað og sagður átalaður árangur og farsæld á sama tíma. Það algjör miskilningur. Árangur og farsæld ekkit skilt. En mér líður ekki að þessi komin langt í lífinu Já. Nema ég uppfylli eða tykki í þetta box. Gott hjá þér. Já, samfélaginu. Og þetta er nú að þetta að hafna þeir, skilur við. Það er fínt. Já, þetta er rökin sem ég nátt til að hafna mér. Já. Já. Sjöðu til árangur, fullt af fólki, ég búin að kynnast fullt af fólki sem muna árangur í ýmsum sviðum, Já. En það veit ekki fyrsta orðum um farsæld eða velsæld. Nei, ég veit út verið brjá, fullt af árangur en verið óhamingjusamur. Akkurat. Já. Og þá vaknar þessi spurning, hvað er það sem að eins og við notum hvað? Ertu að segja mér að fólk sem eigi íbúðir sér líka óhamingjusamt? Sagði ég aldrei. Er ég ekki að missa neitt, jú, nei. Ég held að það væri bara svífandi um á bleiku ský. Já, borgandi dráttavexti og leitandi nýju sófasíti. Einmitt, já. Það segir mér að fólk sé ekki bara sjöðu heim. Það er til fólk sem á íbúðir sem er hamingjusamt. Já. En það er íbúðin ekki hamingjan. Nei. Nei. Þetta er magnað þessi eins og við erum að tala um þessa hluti, við erum að tala um flæði, við erum að tala um streymi. Já. Og við erum alltaf að tala um eins og orðið líðan því að líða áfram. Það sem það er engin tregða. Vanlíðan er tregða í líðan. Já, og ég hef aldrei pælt svo mikið í orðunum. Nei, en það erum við að tala um viðnámið. Eins og við erum að því að ég nota svolítið birtir og dimmir. Já. Til þess að birta ljósið þá verðum maður að láta af viðnáminu. Já. En til þess að deyfa ljósið þá verðum maður að nota viðnámið. Og það er svona að segist ég alltaf að vera birtir en ekki dimmir. Já. Eins og ég sagði á þannig ég 66 ára ungur, ég ekki 66 ára gamall. Nei, þetta er allt spurningum bara viðhorf og afstöður, hvernig sérðu hlutin. Já. En það er líka að þú talar svo mikið orð og þú veist mátt orð og hvað orð þýða eins og bara eins og vilji, þú veist bara eitt kraftmesta orð í íslensku tungu. En líka er ekki svolítið orðin sem móta viðhorfin. Hvað orð ég nota til að tala til mín og hvað orð ég nota til að tala við þig. Jú. Að þau móta hvernig ég horfi á lífið og hvort ég vilji mig. Spurningin er hvort að opinberði. Frekar heldur en að móta, eins og pappi minn sagði við mig, hann sagði, sko, síndi mig vinni hérna, ég skal segja að viti, að þér líku sæki líkan heim. Já. Og þegar þú opna munnin, Já. Þá ert þú að opinbera þig. Og þess vegna nota ég orðin með mikilli varfærinni, því orðin eru verkfæri. Og ég er að flytja mál og er ekki eðlilegt að ég vilja flytja skýrt mál Já. Og markvist mál.
þannig það svona nota ég orðin svona markvist íslenskan magna tungumál og svo skilvirt að það sko unun að ég vinna og ég hef náttúrulega vann í Bandaríkjunum í 16 ár og ég hef gaman ensku en íslenska tungumálið algjör unun Já, ég alveg saman að ég elska íslenskuna þótt ég sé ekki mjög góð í henni og ég mynda það reglulega að minna hætt en mér það svo merkilegt líka að það sem hún sagði þarna bara orðin sem hún notar bæði til þín og til annar og opinbera þig það allt sem hún gerir opinbera þig allt sem hún gerir opinbera þig mér þetta alveg svo magnaða því að þú veist hvernig ég tala til mín og hvernig ég tala svo til bestu vinkonvinnar bara ekki, ég myndi ekki segja helmingina sem segi við mig við hana nei, en þá kom en, öðru svolítið merkið, svo ég var að tala við manna á það sem segist eru góðu maður já. Það kemur ekki vel fram með sig já en hann þá góðu maður, já bara líka það sérstætt, það svo að maður endalaust að setja kannski annað fólk á undan, eða sérst þarfir annars fólk svo undan manni sjálfum Nei, og maður heldur þú gerir það aldrei, þú notar hins vegar hitt fólk þar réttlæta þína tilvist já þannig að ég ekki meðvirk það það sem ég heyrði meðvirk ekki til, það bara til samvirkni og svo kaupmennska eða vera ok, en segjum við svo, ok, ég með vandamál þessi podcast áttur bara ég algjörður, já ok, ég með tækifæri já, það ekki til vandamál Nei. Ok, býðum það aðeins, ég með tækifæri og ég að setja manneskju sem nákomið mér alltaf fyrst á undan mínum þörfum, eða sérst það sem ég vil gera, þú veist, ég geri frekar sem hún þarf að gera, að því að mér lýr eins og hún þurfi bara að auka ást eða kærleik eða eitthvað svo leiðis, þannig ég ger eitthvað sem hún vil gera sem ég vil ekki endilega gera og þá tala ég að ég sé vera meðvirk. Ok. Hvað myndir þú segja ég væri? Sko. Ræsnari. Ræsnari? Já. Vá, bara beint í, ok, ekkert mál, ég bara ræsnari. Sjöðu til, þú, það eru... En ég held að ég sé góð manneski að gera þetta, en ég það ekki. Já, nei, og tala nú ekki um eða út með andúð og ég vil viðnám og... Já. Skilur, sjöðu til, eins og við, ég velti í sundu fyrir mér, af hverju svona flóki fyrir okkur að vera ábyrgar, fullorðna manneski og geta borið heilan á, veist, af hverju erum við svona lígin? Já. Af hverju erum við svona... óprúttin í sjálfum sig, en svo halda það að maður geti verið góður maður en maður kemur illa fram við sjálfum sig og þykist sjöðu til. Það er aftur að tala hegðun en svo strákurinn minn, hann ekki slæmur en hann getur hagað sér illa Já. Og við högum okkur svona og hinsegin kakvart hinum og þessum Já. En þau erum alltaf að veltaði fyrir okkur hver áhengjan hvað viljum við fá út úr því Já. Viljum við fá athygli út úr því, viljum við fá peninga út úr því, viljum við fá viðurkenning út úr því sem við getum ekki svona þegið að því að við erum ekki viðurkenna okkur sjálf. Já. Allt sem þú gerir hefur ásetning Já. Og allt sem þú gerir hefur jafnvel áhengju þangað til þú ert fullkomlega mætt vera sem viltig og þá ertu sanngjörn við þig fyrst og svo aðra. Og þá kanntu að segja bæði já og nei. Já. En þú segir ekki bara já og meina nei. Nei, einmitt. Ég segi já því ég vil segja já. Já. En ekki að því að mér finnst ég þurfa já. Þannig ég þá ekki meðvirk, ég samvirk. Og... Við erum öll samvirk, við erum öll að vinna já. Í. En þegar maður komin, þegar maður ábyrgur, já. Þá skilur maður þetta samhengi að það bara orsök og afleiðing. Já. Og til að þiggja verði að gefa. Og það að gefa að þiggja. Já. En svo... auðvitað vil ég þjóna mínu umhverfi, en ef ég meina það ekki, þá ég orðin óheðalugur. Ef ég læt aðra þvinga mig til verka, eða þykist láta að þvinga mig til verka, og ég ger eitthvað sem ég vil ekki gera, já. Og ásaka þá svo fyrir það hvernig mér líður, já. Og ég nota þá til að upplifa minn vannmátt. Já. Þannig að ég þá að nota fólk og gera mega lítil menni. Já, og bara fórnalambi. Fórnalambi. Og væntanlega nota fólki til að ásaka það Já. Fyrir minn vannmátt. Ég veit ekki eitthvað. En svo stendur maður uppi og heldur að maður sé góð mannskja. Já, og þá ertu ekki vatnum. En maður er lýinn maður. Drukkin. Já, þá er ég bara drukkin. Já. Ég held að, og ég held ég lengi fram að þú veist, ég held alltaf að fólk sem væri meðvirt væri bara allt og gott fólk. Það væri bara svo næsa að hleypa öllum fram, en það er í rauninni bara... Það er aldrei næsa sig ekki satt. Nei, og það er líka bara... Þessi setting sem þú sagði ráðan, bara þú getur ekki verið góð manneskja ef þú ert að svíkja sjálfa því. Ekki hægt. Ekki hægt.
Það bara að meika svo, svo stór setning eða þú segir svo margt í þau maður getur svona aðlega þetta svo mörgu í lífisinn það sem maður heldur að það haldi eitthvað með allir að þeir séu góð manneskja. Það ekki? Ég þannig ekki þekkt neitt sem bara eitthvað já, hvað segir ég? Já, ég bara frekar vond manneskja. eða þú veist, fattar þau? Það ekki eins og bara ég trúi því með fullu hjarta að Donald Trump haldi hann sé góður maður og sé að gera góða hluti. Okay. Skilur við? Þú veist, og það bara kemur honum fram úr og þú veist, og hann huglega bara því, þú veist, eða ég veit í hvort hann huglega, þú veist, en hann heldur hann sé góður maður og ég held að það sé, en fældi hvað var komin langt, maður bara svíkja sjálf þessi mikið og ljúga sjálf þessi þannig sem er svo leilt að ljúga sjálf þessi, það er svo mikið, það er svo erfitt. Okay. Það er svo erfitt að segja að ég að ljúga sjálfur mér. Það má nota orðið óheiðalegur. Óheiðalegur. Já, ef maður ekki ábyrgur, þá getur maður ekki verið heiðalegur. Ef maður ekki valfær, þá getur maður ekki verið heiðalegur. Nei. Og það svo, þetta svo merkilegt, eins og ég ekki gerir lítur, eins og ég veit að þetta, þetta hérna, áskorun fyrir okkur og við alin upp í því að við séum ekki nóg. Já. Það kemur þetta hugtak. Já. Við alin upp í því að við séum í sjálfur sér bara skortur og þessi ykkur annað með lausnina. Og ég hef alltaf verið sko mótfallin því að nota til þessu róbjóka setri eða bækuna mín eða markasetninguna þannig að ég sé með lausn, ef að þér líður ekki vel þá sé ég með lausnina Já. En ég hef bent fólki á ég skal laga þig Já, kondu, Já. Ég skal laga þig, það ég vil ekki markaseta þannig Nei. Og margir sem að liggja mér að hálsi fyrir það því að þið segja að markasöflin virk ekki eins og þú vilt að þau virki ekki og ég segja ok, þá verður þú bara að fara hægar en Ég vil ekki telja fólki trúum að sé eitthvað að því Nei. Og ég geti gert lagað en ég vil hins vegar vekja fólk til vitundar það að það hefur val eða vaknar og valfært að þá getur það tekið við sínu lífi þarf ekki lengur að vera fórnalamb eins og þú segir bak sætis farþegi sem að töðar yfir hvert að verða að fara á þess að vilja taka ákvörunum það hvert að fara og, vitandi að þú getur tekið við stýrinu hvenær sem þú vilt þú getur það ef þú vilt að, nema að það hendi þér að ásaka aðra Já. Og þig Já. Fyrir vannmáttin og píslavætt. Og ég náttúrulega bara mitt starf og mín ástríða gengur út á að segja þú ert ofurvera, þú ert kraftaverk Já. Og settu kraft í verkið og opinberða ljósið og þú mátt á hvaða augnabliki sem vakna til vitundar þá blessun sem þú ert. Já. En það er ekkit sem bannar þér að vera böl. Nei, einmitt. Það segir eitt í þessu samhengi. Það er ekkit sem bannar þér að vera böl. Nei, ekkit sem bannar það. Og það er ekkit sem bannar þér að beita þau ábyldið eða verið einelti eða hafna þér á mótandi kvölds. Nei. Þú verður alltaf þunglind og hrætt manneskja og einhvern tímapunkti verður það veik að þú stendur ekki undir einn tilvist. Já. Það er ekkit sem bannar þér, þú ert með þennan heila Já. Og þessa hugmyndafræði og þín viðþorf. Það er ekkit sem bannar þér að nota þetta á móti þér. Nei. Þú ert ekki að gera okkur leik með því. Þú ert ekki að gera að þú ert ekki að vinna með ljósinu þegar þú lifir í myrkri. Já. Og þá kom við öðru, við ætla að skjóta þess inn að því að það vefst svo mikið fyrir mörgum hver tilgangurinn er. Já. Hver tilgangur lífs míns. Mm. Og það er allir að margir að blanda þessu saman við sko ykkur stórkostlega afrek. Já. Eins og að klífa Mount Everest eða eitthvað svo liðs. Já. En tilgangur er vegferð. Já. Og tilgangurinn þinn eltir alltaf athyglinu þeina. Já. Þú beinir þín ljósi og þinn tilgangur eltir það. Tilgangurinn er kjölfesta haminginnar, forsenda innblástus og ástríð, stefna ljósins sem þú ert að beina. Það er tilgangur. Er það þá ekki bara vöxturinn sjálfur? Það er vegferðin, jú. Já. Það býtu hæg. Já. Neikvæðu tilgangur er sama afl. Þú getur haft neikvæðan tilgang, alveg svo getur haft jákvæðan tilgang. Tilgangurinn er vegferðin. Og spurningin ert þú vera, ljósvera, Já. Að veita tilgang, Já. Vegferð sem eru vörðuð hamingju, eða ert þú skuggavera sem eru að veita athygli sem hún vilt ekki og það leiðandi að varða tilgang myrkvissins. Já, það leiðandi að hafa slæmar afleiðingar. Já, býtu, þú segir slæmar. Já. En það eru fleiri skuggaverur heldur en ljósverur, aukkur eru að þjóna þeim. Já, einmitt. Við ráðum þessu, hvernig Hvar vilt þú vera í lífinu? Vilt þú láta ljósið skína? Já. Það verður það að vera sjálfum þeir til handa og síðan öðrum eins og við sjáum í bíómyndunum þegar við erum að setja grímutur á okkur fyrst og svo börnin. Ef við eigum ekki neitt, þá gefum við ekki neitt. Nei. Og halda það að við getum elskað aðra umfram okkur, koma. Hvaða vitleys er það?
Vá, það er svona, sumt sem er bara svona fínu erfitt að heyra, skilur við. En svo er sumt sem eikar svo ótrúlega mikið sens eða voru að segja eins og þetta núna að, að við verum aftur í bara hann að vilja sig og, og einmitt að sinna sér fyrst svo getið sínt öðrum og eins og þú sagði, þú veist, ég get ekki gert neinn mistök af því að þegar ég var að taka þess ákvörðun eða að segja þetta, að gera þetta að þá var það bara það sem ég gat gefið á þeim tíma og þannig að maður komið bara í svona full circle bara já, ok, einmitt, þú veist, þetta er þetta byrðir allt og endar með mér Vistu það, ef ég hefði eitthvað tíman gert eitthvað öðruvísi, já. Sæti ég ekki hér Nei, einmitt Og ef ég held ég hefði gert mistök þá er ég mistök núna Öll eftirsjá á yðrun eru forsenda fórnarlemskunar, vannmáttur og eftirsjá á yðrun eru sko beiskja fóður, beiskja vannmáttar Fóður, beiskja, hvað það? Beiskja náttúrulega bara vannmáttur, eða reiði. Beiskja, vannmáttur, já. Og þetta þú veist, þegar maður er að ala sig á beisku, þá maður að fóðra vannmátt, ekki veru. Og öll höfnun í þinn garð á þínum vegum er andstyggileg. Það að vera gísl eða ambátt eða þrætli í einn hugarfylsnum er andstyggileg hegðun í okkar einn garð. Já. Og þá segja menn, já, hvernig breyti ég þessu og ég segi dragðu andan og fyrirgefðu þér þanga til að fyrirgefningin verður jafn eðlilega eins og höfnun af því að það engin að hafna þeir nema þú Þannig maður bara ok, þetta hljóma einfalt en þetta eiginlega mjög erfitt, þú draga andan eftir draga andan eiginlega frekar velta það svona hvað sem við þurfum að gera alltaf og gerum það án þess að hugsa það sem kannski annað, hérna, önnur þraut eða tækifæri sem við höfum til þess að bæta okkur en að fyrirgefa okkur ég áttaði mig ekki á því að fyrirgefning væri bara fyrir mig, fyrir bara fyrir stuttu að hérna, ég áttaði mig á því að bara já, ég get farið inn í hugan minn og fyrirgefa einhverjum sem gerði sem mér fannst gera mér eitthvað fyrir 10 árum síðan og ég get fyrirgefa honum í huganum og þar með liði vel betur sjálfri án þess nokkuð tíman að hitta hann í raunveruleika sem svo ótrúlega öflugt, en fyrir mér þetta bara svona mín tímavél. Við skulum hérna sko stríða þess aðeins. Já. Þú getur ekki fyrirgefið öðru fólki. Ha? Þú getur ekki fyrirgefið öðru fólki. Guðni, sástu ekki hvað ég var ánað að segja þetta, hvað þetta breytir mikið. Þú ert hálnuð. Ég hálnuð, ok, já. Ok, Sjö, það flott. Hefurðu einhvern tímann farið á salerni fyrir ykkur? Nei. Nei? Akkur heldur þú þá að ef þú getur ekki farið á salerni fyrir ykkur, akkur heldur þú getur fyrirgefið ykkur? Nema þér. Já. Ok. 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 Að fyrirgefa þér að sleppa. Það þýðir ekki þannig. Það bara sleppa, delete. Láta eitthvað frá sér. Fyrirgefa þér að sleppa. Já. En er ég þá að sleppa? Þú ert að sleppa þínu viðhorfi, gagnvart sjálfur þér, gagnvart manninum. Já. Einhver sagði eitthvað við mig, já. Sem var ljótt og særði mig. Já. Og ég ákveða að ég leiði honum að særði. Já, býttu, þú sagði því, hann gefur því. Já. Hann sagði eitthvað já. Og þú túlkaðar það þannig að... Yes, mér sárnaði. Ok, þú veitir fyrirgefið það fyrir það. Vá, áhverfært að fólk heyrir svona hugljómununa sem ég að fá í sem við. Sjáðu til, eins og það að fyrirgefa, þetta er eitt miskildasta hugtak sem til er. Já. Að því er að sleppa, eins og að kúka, eins og að pissa, eins og að... andvarpa. Slepp ykkur. Slepp ykkur. Láttu ykkur frá sér. Já. Og nota það ekki lengur gegn sér. Þegar maður búin að melta eitthvað, þá lætur maður að frá sér. Já. Alveg sama í hvaða formið það er. Og margir halda að þeir geti fyrirgefið öðrum. Segjum að einhver hafi gert eitthvað. Já. Fyrir 10 árum síðan. Já. Og þú er búin að vera að rungast á því í 10 ár. Já. Hver máttu að fyrirgefa? Mér. Auðvitað. Já. Og ég er ekkit að réttlæta þetta hegðun manna. Það minn ég bara að hugsa um þetta klósett sögu. Það ég er ekki fara að fyrirgera því ég get ekki pissa fyrir þig, skilur það ekki. Akkurat. En svo þetta er, fólk getur beðist velvýringar á gjörðin sinni og getur tekið ábyrð á því. Já, já. En þú sjálf getur bara fyrirgefið þér. Já. Þegar maður hins vegar fyrirgefið sjálfum sér þá losa maður, leysi maður í sjálfu þessi beskju og anduð og slæði maður hugsanir og orku í garð annara og þá geta þeir fengið smá rými þar sem þeir hugsanlega geta tekið ábyrð á gjörðin sínum. Já. Ég er ekki að réttlæta misgjörðir eða, eða illa framkomu. Já. En ég er að segja að það eru við sem breytum að fyrirgefa því þú breytum viðþorf gagnvart sjálfriðir. Já, ég fyrirgef mér Já. Fyrir að særa sjálfa mig út af einhverjum ykkur annars aðeins.
ekki bara það heldur fyrir það hvernig þú búin að nýta þér þann vannmátt í 10 ár Já. Til þess að réttlæta þessa hegðun eða, eða þessa tilfinningu eða þennan vannmátt. Já. Fyrirgefa, ég má hegða mig svona því að þetta kom fyrir mig. Til dæmis. Oh, já. Að fyrirgefa því bara breytum viðhorf, gagnvart sjálfum sér. Já. Það þýðir ekkit annað. Þú, kirkjan hafi selt þetta sem syndaaflausn og þó þessi mjög gott. Kirkjan hafi selt þetta sem syndaaflausn. Já, og þessi gott ég vil að létta á sér og skrifta já. Að því að þegar ég opinbera mig og tjáu mig að þó kemur rými að bullinu. Já, já. En það getur engin sleft nema ég, getur engin gengið örna minna nema ég. Þegar þú segir að þegar við opinberum þetta og við opinberum þetta með að tala um þetta, Jó. Því meira sem við tölum það sem við höfum verið að nota sér við nám gegn okkur, eins og bara þetta með að fyrirgefa einhverjum sem ykkur gerð okkur eitthvað sem ekki, make up ekkit sensi og pælir í því að þú getur bara fyrirgefa sjálfum þér, að, hérna, að fyrirgefa okkur fyrir að hafa eitt svona miklum tími í það eða eða yfir ekki tíma það eins og þú segir, þú veist, ég er búin að veita með vinna mér 10 ár út á einhverju já, einhver það, sagði við mig, þú veist þú veist samt ekki eða tíma nei þú veist að verja orkunniðinni í viðna og gaga þinn eigin tilvist og birtingu sjáðu, þetta svo magnað og það tekur tíman á öðrum þetta fyrir mig líka leiðu ég fyrirgeð með, þá kemur rými leiðu ég fyrirgeð með, þá kemur rými þá kemur rými, þá kemur orka þá kemur orka og kemur ljós þá kemur ljós og kemur hugreiki þá kemur hugreiki Þá sé ég fram á veginn. Það ekki, maður sér ekkit úr myrkrið að vannmætti, maður sér ekkit úr höfnunni. Þess, þetta er bara... Þetta er að hugra ekkur, fylgjaðu þér. Já, og þú taktu orkuna, taktu valdið. Flestir eru að verja 85-95% af allir sinni orku í eftirsjá og yðrun, sjálfsorkun, í vannþakleiti, pyrring og viðnám, reiði og beisku, vannmátt, það var sinni einn tilvist. Já. Ég fann það reyndar, fyndi og kemur hann á pyrring og svona, að þegar ég svona virkilega fyrirgaf, ég held ég var að fyrirgefa þeim, en var að fyrirgefa sjálfum mér, note to self, að hérna, að þá fann ég reyndar fyrir miklu minna svona eitthvað gerðið sem var svipað, hvað sem gerast í öðru með hjá mér, ef við engin áhrif á mig. Nei, ekki nein, að því ég var bara búin að búa mig til þetta rými til þess að vera hugrökk og ég var ekki að særa mig með því að taka svar til mín áhengjan var farin já hvernig myndum sem trigger eða kvata já. Og þetta er svo merkilegt eins og við erum ekki ólíka tölvum eða tækjum Nei. Það sem það eru bara það sem við kallum ferlar eða það sem við kallum algoritms já. Og hann segir, Joe Dispenza segir til þess að hann segir nerves that fire together, wire together. Joe Dispenza sem ekki meistari. Hann flottur. Já. Þannig að við erum að styrkja þá það sem við kallum neuronetvork eða netið, Já. Tauganetið í okkar tilvist. Já. Og ákveðin hegðun styrkir þetta tauganet. Já. Og svo að því að maður, ef maður er ekki vitund, þá fer maður að verða háður upplifunum. Eins og hann segir líka, Já. Ef þú getur ekki stjórna tilfinningu á þínum, þá þú háði. Já. Og stjórna þær þér. Akkurat og þá erum við komin þessu að ef ég er háður og ef ég er fíkil þá fer ég að réttlæta hegðun mína beiskju eða neikvæðni og til að upplifa ávinningin af tilfinningalegri upplifun. Já. Þó að sé slæm. Já, já. Og ég fór einn svona námski í Bandaríkjónu sem að fyrir löngu síðan. Og þá sagði, sko, það eina sem stendur upp úr þessu námskíði, það er það sem að leiðbeinandi sagði, hver er sagan ykkar, þannig sagði, what's your racket, kallaði það sögu, okay. Og svo sagði hann, þegar maður búin að því að sagði hann, what's your payoff, hver er ávinningurinn af sögunni sem hún segir, yeah. Hver er hagnaður þinn af sögunni sem þú flytur. Og ég segi til þess að fólk, þú ræður því hvað þú flytur, hvað þú þræti fyrir vannmættuðinum, eða styrk, yeah. Að því að þú flytur það mál en þú þarft að sanna réttmæti þess. Já. Ef þú segist þurra aumingi og vandræði ekki mitt. Þú komur auk fyrir því. Þá er þú komur auk fyrir því. Mm. Og það er sem þetta er gott á. Og þá kemur þessi spurning. Hver er ávinningun af því máli sem við flytjum? Já. Hvað er það sem gerir það verkum að við flytjum mál vannmáttar og píslavætis? Já. Af hverju erum við að tala niður til okkar? Af hverju höfnum við okkur? Þannig þegar ég segi mína sögu, ég segi hann á þann hátt að bara, þú veist, Já. Bara fættist á Akureyri, það er bara ekkert sem ég get gert. Akureyri, þú veist, ég bara einhver lítill eigi og miður Atlantshafi, skilur hvað og ég gerir í heiminum. Til þá er ég fórnalamb, en ég get sagt, fættist á Íslandi og það er alveg endið með þýld opin hug og get ferðast hvað sem er, skilur. Allt opið. Já. Lítið höfuð að stóri eiru. Já, lítið höfuð að stóri eiru.
Mér finnst það magnað. Þú veist þetta, þetta er hvernig sérðu þú hlutina. Já. Það erum við að tala viðhorfið, við erum að tala orkuna og við erum að tala hvort þú ert athygli sem ljós eða hvort þú ert viðnám sem skuggi eða myrkur. Hvernig sérðu þú hlutina? Eins og síðasta bóki mín á undan þessari, Máttur hjartans. Já, ríkalega góð. Takk fyrir það. Já. Sjáðu fyrir þér. Já. Það titillinn. Og það, hvað þú sérð fyrir þér viðhorfið byggist á því hvernig þú sérð þig. Já. Og þú getur ekki breytt viðhorfið neinu í heiminum nema sjálfur þér. Nei. En þegar þú breytir viðhorfið gagnvart sjálfur þér, þá breytist allt. Allt sem sérð því alveg tengi mikið við þetta. Það líka bara, og eins og sérð, því þegar maður sýnir sjálfum sem meiri kærleika, þá sýnir maður meiri kærleika út af við. Já. Og bara aðal ástæðan af hverju sjálfsvinna er mikilvægast að vinna sem við nokkuð tíðan gera. Það því bara vilt það sé bjartari yfir þér, verðstu bjartari við þig, hvað þú veist. Þú gefur ekki það sem þú ekki átt. Nei. Og þá komum við öðru. Já. Þessi bók núna, hún fjallar þetta. Já. Ef þú getur ekki þegið, þá getur ekki næst, þá getur ekki gefið, þá getur ekki verið. Nei. Þiggja. Já. Þýðir að vera. Þiggja þýðir að vera. Já, þýðir. Hvað nú, þegar þú segir þetta, þá hugsa ég bara hvað, maður vil samt ekki þiggja, þú veist, þegar ég heyri orðið þiggja, þá hugsa ég bara, ég vil samt ekki þiggja eitthvað mikið, ég vil nú ekki vera byrði, ég vil nú ekki vera gott hjá þér, hafnar er alveg bara grimmt. Já, ok, frábært. Æðist að takk fyrir þetta. Þiggja þýðir það þú opið hjart og opin hug. Já. Engar áhengjur. Nei. En þú ert komin í viðnangangu því að þykja, þá ertu komin áhengjur. Hann vil þetta, hún vil þetta, ef ég tek þetta, þá þarf ég að gera þetta. Já. Þetta er ekki þykja. Ekki og þakklæti er ekki þykja heldur. Að láta þökk er að þakka fyrir sig, það getur því frasi og kurteisi, en það er ekki endilega hefðin sem að streymi ljósins er að byrði um. Þykja því að þú ert opið hjarta, berskjalda hjarta, það sem að lífi streymir til því. Því að lífið er ljós, tækifæri, ást, lífið sjálft. Hvernig er hann að life happens for you, not to you? Já. Hvernig segir við þá íslensku? lífið er blessun, skulum við segja. Já. Ekki böl. Nei, lífið er blessun, ekki böl. Það er fyrir þig. Já. Já, þú ert lífið, ég er lífið og hver einasti andadráttur þegar við vorum að tala öndunina hver einasti andadráttur er blessun. Segi ég eins og einu, já. Þegar þú ert að anda að þér að þiggja ljós umfang öndunar, umfang lífsins þú opinberar líka byrtu þína með andadrættinum að þiggja er forsendan þess að gefa örlæti og þakklæti eru tvíburarsískinni örlæti og þakklæti eru tvíburarsískinni já Öllætið er fórsend að þykja, að þessi þykja, það þykja er fórsend að þess að veita að gefa. Öllætið er ljós sem streymir, sem að veita að ég sjálfur sér að það nóg, það engar takmarkanir. Já. En til þess að geta við öllátt vera, þá þarftur líka að geta þegið á náhengju. Já, þú verður eða þú vilt vera að gefa, þá þarftur líka að læra að þykja. Já, þú getur ekki gefið það sem ekki átt og eða þú getur ekki þegið, að þá stoppar þetta það. Já, og þú getur ekkert gefið eða þú elskar þig ekki, eða þú vilt þig ekki. Byrjar þar. Já. Byrjar þar. Það byrjar því að þú vakna til vitundar það að þú ert ljós út vera og á því augnabliki þá ræður því hvort þú stígur inn í frjálsan vilja eins og ég vinn með fullt af fólki sem vaknað og þjáist en að því að það er ekki tilbúið að vilja sig, það er ekki tilbúið að fyrirgjöð sér. Já. Og en þegar það vill sig að þá hverfur öll þjáning. Að því að viðnámið hverfur. Já. Og svo er þetta byggja á því leðu vilti. Já, leðu vilti, fyrirgefið þér, þá lætur af eftirsjá yðrun og þegar í hugmyndafræði þú hefur gert mistök og þá ertu, þegar þú vilti þá ertu. Já. Þegar þú ert, þá hefur þú orku til að ráðstafa á þeirum forsendum. Og þá verður vegferðin allt önnur. Þannig að þá getur þú látið ljósið skína, sjálfum við til að handa á öðrum, þá getur þú látið innblásin og ástríðufull vera sem hefur sín sem er raumgjörð markmiða og þessi markmið verður síðan þessi vegferð. Já. Og þá komum við öðrum heimildin að þið vorum að tala með þykja. Já. Getur þú þegið, hvað er rýmið stort, hvenær ferðu að roðna, hvenær ferðu að líða ítla? Hvenær ferðu í viðnám, gagnvart eins og velsæng. En, þú veist, þetta er á gott, it's too good to be true. Já. Þú veist, skilur eins og þú kallar það the imposter syndrome. Já,
að þegar að maður verður feimin að því að maður, maður kann ekki við sig í þessu ljósi. Já, já, algjörlega. Ég tala líka bara svona sjálfstraust, það ekki, þú, það ekki til lítið sjálfstraust, þú bara Nei. Með sjálfstraust eða ekki. Já. Og það kviknar á hjá mér þegar að gera eitthvað sem kemur náttúrulega til mín eða sem ég gaman af og, og hef gert miljónsinn maður. Já. En svo getur alveg slökkt á sjálfstraustinu mínu þegar að gera eitthvað sem ég gert miljónsinn maður en ég að gera það fyrir svona manneskju sem ég skotin í. Já, Skilur, já. En býtu nú við, býtu. Af því að þetta svolítið stórt. Já. Að sjálfstraust þýðir að treysta sjálfum sér. Já. Og að treysta sjálfum sér þýðir að styrkja sig. Já. En annars treystur þér eða ekki? Já. En þegar þú vilt þig, já. Þá treystur þér. Já. Þegar þú vilt þig ekki, þá treystur þér ekki. Nei. Þannig að til þess að vera ekki í sjálfstraust, þú þarfst að yfirgefa þig. Þannig að í, ok, þannig að allt þegar ég verið feimin. Já. Ég verið stundum feimin inn á milli, veist, og hitti mitt konum daginn sem sagðist að ég hitt með einhver staðar og hún bara, já, ég vissi ekki að vera svona feimin. Ég er ekki feimin. ég lofa þér, ég er ekki feimin. Ég bara, var bara svona þannig moment eða dagur, ég veit ekki, ég bara einhvern veginn yfirgaf mig. Mm-hmm. Hvernig, en ég vissi það ekki. Ég vissi ekki að ég væri búin að yfirgefa mig. Nei, það það sem að gerist og þá þegar maður fattar það, þá er maður ekki yfirgefa sig fyrir að yfirgefa sig. Nei, ég ætla ekki að sparki mig liggjandi. Nei, einmitt. Og ég er feimin. Já. En ég er ekki feimin við það. Ég er feimin en ég er ekki feimin við það. Já. Ég er hrættur. Já. Ég er ekki hrættur. Nei. Skilurðu munin á þessu að því að ég er bara manneskja og ég verð feimin, ég verð þreytandi, ég verð leiðinlegur og þreytandi og leiðindi, það er eitthvað sem ég bý til sjálfur með viðnámi. Já. Ég hef aldrei, mér aldrei leiðist nema því ég leiðinlegur. Já. En þurfum við ekki viðnámi samt? Jú, að eitthvað leitil, þá virðist við þurfa það, finnst við erum að búa það til. Já. Það er ekki flóknar en það. Já. Og þetta er ákveðin þroski, þú kallar þetta sjálfsvinnu. Já. Að átta sig á því, til dæmis eins og þetta að byrja að skilja hvað við erum að verja mikill og orku í að vilja okkur ekki. Hvað við erum að verja mikill og orku og lífi í það að velja að vera óhamingjusam í staðan fyrir að vera hamingjusam, að búa í skorti í staðan fyrir að búa í velsæld og ást og alúð. Og eins og þetta að halda að það sé betra að vera svona heldur en hins einn og tveimin, hvað að því að vera feimin? Já, einmitt. Og þú ert ekki að gera í buksuna fyrir þú fyrir að réttlæta því. Já. Og það er bara frjáls. Fyrir fyrir að réttlæta af hverju ég er feimin. Já. Þannig að þegar ég vakna fimmtudag og er feimin og hitt einhvern sem ég vil ekki tala við og tala bara ekki neitt og hún sendi mér skilaboð bara, ertu eitthvað fúl út í mig, skilur? Já. En ég var bara feimin og þá fyrir ég að telja upp afsakanir til hennar Já. Af hverju ég var svona Já. Og það bara, æ, ég svaf illa æ, það mikið að gera æ, það þú veist, ég veit ekki miljón hlutir sem ég get nefnt Ég veit að þú veit bara að segja út að senda spurningar þessi, hvað viltu margar afsakanir í dag? Já En er ég þá að réttlæta þessa hegðun mína í staðin fyrir að samþykja? Já Þú ert að segja að ég var ekki nógu góð og ég ætla að hafna mér og hérna, þetta er ástæðunar Já. Þannig... Það, við erum bara manniskur skilur og það er alltaf lægi að vera illa fyrirkallaður eða minna fyrirkallaður skilur. Á hverju fyrir við beint í eitthvað svona afsakanir og réttlæta hegðun okkar? Og... Því við treystum okkur í. Já. Það er svona verið að tóið henni að spotta Já. Með sjálfstraustu þegar við treystum okkur ekki og að treysta sér því að styrkja sig. Já. Vilja sér valda sér, treysta sér því að maður hefur heimild Já. Til að vera í ljósinu. Maður hefur heimild til að vera hrættur, maður hefur heimild til að vera viðkvæmur og það að vera viðkvæmur þýðir að vera viðkomandi það þýðir ekki á sér veik eða aumingi það þýðir á sér snertanleg Já, ég líka að viðkvæmt fólk bara þetta hugur ekkert að fólk sem ég við hitt þorir að þorir að vera opið og aðgengileg þorir að vera það sjálf sko já. Sem fólk myndi að mitt, já, halda að væri ekki myndi skynja sem veikleika sko eða þú veist, þannig sé það er bara mjög algengt að þessi lítið og viðkomni sem veikleika það er langt frá því að vera rétt Já. En hvernig er svo með þetta þú veist, að ég maður, ef maður dettur í það réttlæti allt sem maður er að gera Já. Hvernig nær maður að treysta sér hvað er hægt að gera til að treysta sér þú, sko, þetta með vakna til vitundar Já. Það er fyrsta skrefið því að þegar að segja um þess að ég grípi sem er að vita að maður sé ekki hugsunar sínar Já, Já. Sem að þá er maður vitund vera en Já. Ekki fjarvera Já, ok Og þá heyri maður sjálfan sér réttlæti sem var farin í vannmátt og þá getur maður stíði tilbaka og sattið ok Skilur, þú veist, hvar grípi maður eins og ég sagði ég vissi að ég var ábyrgu 13 ára en ég kunni ekki fara með það Já og Svo hefur líf mitt gengið út að búa til umgerðir, verkfæri,
þess að styðja þessa vegferð, ekki bara hjá sjálfum mér, heldur hjá öðrum líka. Já. Og það eru þessi skref sem ég er stöðut að vinna með. Já. Og ég hef það mikið rými eins og ég ennþá að kúki buxurnar. Já. Ég fljótur að þrýfa mig. Já, skilur, ég meina ég bara manneskja og ég ennþá að brölda í minni tilvist. Og, en ég fljótur að hreins upp eftir mig. Já. Bæði í minni ein tilvist og í minni umhverfi. Þannig að ef ég rekst utan í eitthvað, þá byrst ég velvirðingar. Ég byrð þá ekki að afsaka mig. Ég byrst velvirðingar á minni framkomu. Já. Og þannig að ég að þjálfa mig í að vera viljandi verkverðin, ekki óviljandi slýðis. Getum við aðeins stoppa á afsaka? Já. Að því að mér veist það svo sérstakt sérstakt orð, já, afsaka já. Ég hef aldrei fílað þetta orð Nei. Að þetta afsök eitthvað svona já, taktu sökina af mér já, eitthvað, ég afsaka hvað ég kem seint þannig að þú notar ég byrst velvýringar hvað ég kem seint ég byrst velvýringar hvað ég eitthvað, ég byrst velvýringar á því að hafa ekki sagt satt, ekki komið á þeim tíma sem við má samið já, eitthvað slags, já. Byggjast velveringar, mér það miklu fallera. Og ég þá að taka ábyrð á minni hegðun og ábyrð mjög sérstætt og loðið íslenskt orð, það svona bjögum við til þetta orð valfærinni. Að ábyrð á íslensku þýr að taka á sig byrðar, að það er þýr að kenna, þýr að þakka hvernig sem þú túlkar það. En ég, þegar ég að byggjast velveringar, þá voru ég að stíga inn í vitund valfærinni og taka þessum við köllum ábyrð á mínum gjörðum. En ég er ekki að byrða ykkur annan að afsaka mig fyrir mína hegðun eða mína framkomu. Nei, við tökum ábyrða okkur sjálfum já. Með þessu að stíga inn í þetta. Já. En eins og það segja að við treystum okkur mm-hmm. með því að mitt að vakna til vitundar og vita að þegar við erum að telja upp þessar afsakanir af hverju við erum svona en ekki hins einn, að það er að við fengja þessar hugsanir og þessar staðfæslur okkur sjálf. Já, og þú segir við fengja þeir, en þetta er svona eins og ef þú veitir athygli. Já. Þá eru þetta bara hugsanir það er ekkert vægi, eins og oft í hugleyslu þá tölum við það að hugsanir eins og skýjanóðara sem fljóta framhjá en hugsanir þínar eða afstöður eða dómar hafa ekkert vægi nema þú veitir það Já. Þannig að það sem ég þarf að gera þegar ég hugsa mér langar til þess að myrðing út í bæ það gerum ekki að morðingja Nei. Ekki fyrir en ég gera það. Það því að það er bara hugsun ekki framkvæmd og hún hefur enga merkingu. Svo eru sömur hugsanir sem ég hugsa og ég trú þeim. Samt er þetta alveg, ég hugsa kannski ég er með stórt nef og ég bara já, ég er með stórt nef. En ég hugsa ég ætla að myrða hennar mann og ég myrði ekki hennar mann og ég hugsa ekki ég er morðingi. Nei, en býtu, þannig er ég að koma með áhengjuna. Hvað færðu út úr því að vann að draga úr þér með því að segjastu með stórt nef? Það er bara sem kvöldum sko blanket eða svona sko safety blanket. Já, já. Það til þess að réttlæta vannmóttin eða feimni, að þá getur þú bara sett ég með svo stórt nef. Já. Þannig að það verkfæri sem hún notar. Alltaf okkur áttu feimni í dag. Æ, ég var bara með svo stórt nef. Ég með svo lítið höfð. Ég með svo lítið höfð, bara. En sílu hvað ég meina, þetta er svona, já, þú veist það svo, en þú veist betur, þú veist þú ekki með stórt nef. Já. En samt hefur þú nota þetta, þannig að það er ykkur áhengja og ég vil eftir háði að nota það til að hafna þeir. Já, það er einhver afsökun sem ég gríp í ef það er eitthvað all. Akkurat. Hvað sem maður er stórt nef eða bara hvað sem er, skilur. Til dæmis. Vá. Og við erum, þetta er það sem að... Það er að gera listið, svona afsakanir mínar. Hvað sem? Ég þarf að gera svona lista yfir svona þessar ástæður sem ég gef mér, sem er að setja mér sjálfur mér takmörk. Já. Það skrifa þetta niður bara. Já, það hjálpar. Já. Það hjálpar að standa sig að verki og standa. En að gera það þá með kærleika og umhyggju en ekki til þess að sita fyrir sér. Svo að þið erum að tala um skrefin, á að tala um skrefin með fjögur sem er heimildin, svo tala ég um skrefin með fimm og fimm er viljir verknaður, framganga. Og ef ég er ekki að valda því þá er ég ekki að vilja það. Nei, alveg sama hvað þið langar, hvað þú þráir, hvað þú segist vilja. Já. Ekki að vilja valda því, þá ertu ekki að vilja það. Nei. En svo ef þú vilt breyta. Eitthvað sem þú heldur þú viljir. Já. Ég lengi vildi vera söngkona en ég fór ekki einst á söngtíma. Akkurat, þú telur þið trúum eitthvað. Þetta er bara svo... draumur sem ég fekk lánað frá okkur mörum. Já, eða martröð minnur. Eða martröð, já, einmitt. Og hérna, þannig að maður þræti fyrir varmætsinum og maður býr til sögu, ætla réttlæta það. En vilji er bara verknaður. Þessi ef það er ekki gjörð, þá er það ekki verknaður og þá vilt ekki það sem hún segist vilja. Já. Og þá komum við öður eins og ég var að segja þann að allt sem við gerum er opnir. Já. Orðafæri sem ég nota, hugafæri sem ég nota í eingarð, næringi sem ég innbyrði, klæðinaðurinn, háttalag, líkamsstaða, þetta er allt saman opnir. Þetta er myndin sem að ég er að hlutverkið eða handriti sem að ég leiki í sjálfur. Já.
og þannig að ef maður fylgist með sig, eins og þú talar að skrifa niður afsakanirnar þínar, já. að þá ertu að horfa á það sem að þú nota til að skerða heimild þína til framgöngu. Skerða heimild mína? Já. Sem er þá rými hjartans. Spoiler to me like I'm five. Your permission, það að segja, já. hvað hefurðu mikla velsældar heimild, hvað þólarðu mikil ljós? Ok, sem ég svona, er það mín ein takmörk þá, eða hvernig? Já, getur kallað það takmörk, okay. hvað, hvenær verður þú feimin, hvenær ljósið orðu mikið, hvenær laðir að þú mikið fjárma, hvað Já. Skilur við eins og heimildin fyrir velsæld eða í sjálfu sér viðnámsleysið. Við erum að skammt okkur ljós. Við erum að skammt okkur ljós. Já. Við skömmtum okkur velsæld. Já. Við skömmtum okkur sko, orku Já. Út frá viðhorfi okkar til okkar. Já. Það heimildin. Þannig að þú breytir viðhorfi til þín, Já. Vilti og elskar þig, Já. Þá breytist heimildin, Já. Þá breytist streymið, það að segja, skilur þau. Og svo, að því að það sem ég ætla að byggja á í þessu er það, þetta vitni. Skrifa með sex er svo að vera vitni í eigin tilvist. Já. Sem þýðir það að þú ert ekki gagnrýnandi eða ásakandi eða saksóknari eða dómari eða böðull. Nei. Þú ert bara kærleikur ljós. Þú ert í vitund. Þannig að þegar þú stígur að vegi, þegar þú ferði í viðna, þau verður þreytandi, þegar þú gleymir þér, Já. Þá þarfti ekki endilega yfirgefið og sparkið í liggjandi, heldur hjálpar þér og fætur. Já. Þú skilur, það er ekkit offorslengu, það er ekki, you're not out to get yourself, það er að segja, þú ert stöðut að standa vörðum því og nú ert orðin leiðandi afl í þínu lífi. En síðan stundum að gera grína því og mér kannski leið og hálsi fyrir ýmislegt en ég hef gaman að því. Já. Að ég segi að það vera stjórnandi er að vera með planka í raskatinu. Þú veist, þú lifir í óta. Planka í raskatinu? Þú veist að stjórna öllu þínu umhverfi til að þola við. Já, við erum alltaf langt til að stjórnandi það til núna. Heyrðu, og svo kemur hinn hlutina, ég sem að vera svo gufu og það er leið tógin. Já. En það að vera toga, skilur við, vera að toga fólk á eftir þér eða þú veist að vera fordæmi fyrir aðra að það er ekki göfugt í mínu máli Nei. En að vera leið andi Já. Það er göfugt Já. Þá er ég fordæmi í minni tilvist á þess að vera með áhengjur gagnvart öðrum eins og ég get verið fordæmi fyrir mig Já. En ekki fyrir syni mína ég get ekki verið fordæmi fyrir syni mína ég get bara verið fordæmi fyrir mig þeir geta nýtt sér hugsanlega mig sem fordæmi Já. En ef ég er orðin fordæmi fyrir þá er ég orðin háður þeim Já. Og að fannig að lifa fyrir þá fyrir þá, alltaf fordæmi fyrir sinnin og heðalugur það er eins og svona leiðtúar skapa fylgjendur en leiðandi fólk skapar annað leiðandi fólk já, leiðandi fólk örvar það vekur fólk til ábyrður sína tilvist og sína leið og hérna, ég er bara svona ég nota að leika mér veist það gott, vera leiðandi en ekki leiðtói Ég held að það sé eins og við höfum ofsið myndir það sem að stjórnandinn er að íta og snærið það vefst allt upp, skilur við. Já, já. Og svo er leiðtóin að toga og það hanga allir í snærinu. En ég vil ekki vera þarna. Nei, þú eru að leiðandi. Ég er að leiðandi. Já. Og taktu eftir orðinu. Leiðandi. Og andadrátturinn er umfang tilverunar. Því vorum að tala framgönguna og opinberun. Já. Umfang öndunar, opinbera þitt ljós. Það er ekki hægt að anda vitlust. Það er ekki hægt að anda of lítið eða of mikið. Þú getur bara byrt þitt bál, þín ástuð, þitt ljós Já. Í gegnum andadráttin. Þannig að ég og mín öndun, minn andi, sá andi sem ég þigg og hleyp inn í mína tilvist, Já. Örvar það ljós sem að ég er að byrta. En svo værir bara eldur. Já, það er ekki það eins. Nei. Þú ert eldur. Þú ert ljós, Já. Þú ert athygli, þú ert orka, þú ert ást. Þetta er allt eldur, er allt sama orðið. Það stundur sem ég geri, hverski aðeins svona, við erum einlega, þannig að segja, ef ég er að labba einhvers þar, Já. Og mér líður eins og svona, hverju sér að labba, ég er ekki nóg gott, en mér líður eins og, ég veit ekki, eins og ég var að labba daginn inn á skarpinu, sko, því er ekki ekki, og mér leið bara sem svo gatan væri eitthvað svona, ég veit ekki hvað það var. Og ég svona, ég mér ímyndaði mér svona hvítt ljós koma frá líkamann mínum og fara inn í öll húsin. Mm-hmm. Bara eitthvað svona gefa frá mig og bara, það þarf einhvern ljósin þannig, ég sá þetta bara svona fyrir mér. Já. Er ég þá að vera leiðandi eða ljós? Já, býtu. Ég veit ekkert hvort að það verður. Býtu, þetta er svo fallegt. Sjöðum, ef ég er beðin að byðja fyrir ykkur, já.
þá sendi ég fallegt ljós en ekki skilabúðum hvað við komum að gera við ljósið. Nei, sendi bara ljós. Já, sendi bara ljós og alveg sama hvert hvað ástandi viðkomandi í, ég hugsa til hans eða hennar og ég geri það af eins mikilli nærgætni og einlægni eins og mögulegt og ef ég í vitund takklætis þá er það ofsalega yljandi birta fyrir mig og treyst ég fyrir væntalega fyrir þann sem ég með í hugskotum mínum og hjarta en það aldrei leiðbyrningar hvað þetta gera við ljósi það alltaf bara ljós bara ljós já. En þannig að hérna, þetta svolítið mál, ef þú ert að gefa, þá engin áhengja. Annars eða ekki gefa, þetta heldur veslun. Já, en svo sama á eina tegundin ást sem til, er skilislega ást. Já, ást. Að vera þá, að vera ást, já. Að því að við getum í sjálfum sér ekki elska aðra. nei, guðinu, nú fórstu alveg með mig. Getum ekki elska aðra? Nei. Ekki ringi með mér fyrir það. Mér er leiðið að hálsi fyrir þetta. Já. Þú getur verið ást sem, getur verið ást. Sem er ljós og deildi. Já. En deilt ástinni. Já. Ef þú ert ástfanginn þá er þetta gísl, örvæntingar og hérna, þráhyggju. En ef þú ert ást þá ertu traust og viska og það engin áhengja. Þá ertu ekki háð. Vá, býttu, ok, ég fór strax að hugsa sko ástarsambönd, eða við höfum alveg ennþá tíma, að hérna, mér erst þú flott, mér erst allt svo gaman að tala um ástina við þið, og mér erst þú sérst að sko því að nú, ef ég horfði bara öll ástarsambönd í mínu lífi, bara sem vinur mínir eru í skiluru, að það alltaf ákveði svona viðskiptasamband varði þið, það alltaf svona ég að skipuleggja date night, ég að gera þetta, ég ekki hitt og hann ekki að gera neitt. Skilur það alltaf þetta og það alltaf vera að mæla eins og getur mælt eitthvað eins og ást bara svo er ekkert meira fjarri mér heldur en að mæla ást, það ekki hægt ástin ómælanleg en hvað, þú veist, þegar þú hugsa þetta að ástfangin ertu gísl og bara ég hef oft verið ástfangin og alveg 100% örvæntingafull og þarf að fá mínum þörfum uppfyllt núna takkur í bænskilu og beðið makan það og allt það en það er ekki leiðin að ástinni því ég ást ástin leiðin við getum ekki undaskilið þessi leiðin að því við erum að þroskast en ást áhengjulaus áhengjulaus að því að ég veit að við erum að nota tungumál sem fjarri mörgum okkar og ég ekki að undaskilja þarfir manneskjunar í þessu samhengi að fá viðurkenningu og athygli en þakklæti til dæmis Já. Þegar þú ert að þykja, þegar þú ert þakklátt vera, þá ertu uppljómið. Í því rými er engin hörgull, engin skortur, engin vöntun, það bara ljós. Já. Þegar þú ert ást, þá er það sama ljósið. Það engin skortur, engin hörgull, engin vöntun, engin áhengja og alls ekki þörf á athygli að því að ljósið sjálft er athyglin. Og þegar þú ert ást, þá finna þeir sem standa nærið þér fyrir þeirri ást, þeir upplifa þá ást en ef það komin áhengja þá það ekki lengur ást, þá ertu að beita ljósinu þínu sem ástin sem við erum að tala um með fyrirvara að fá eitthvað í staðinn þá ertu að vesla en ekki að elska þá ertu að vesla með staðinn svo sérst því að það mörg svona ástarsambund sem bara einmitt vinir vinkonur með hafa talað með mig er einmitt bara hljóma bara eins og viðskiptarsambund Nú ætlum vera mjög skemmtilega leiðilegur. Elskar. Þetta fólk er vill sig ekki og þetta fólk er að vilja að aðrir vilji það þó að það vilji sig ekki þetta er eins og ég segi við fólk sem eru á námskjöðum hjá mér já, þú vilt þig ekki, þú elskar þig ekki en fólkst væntanlega út í bæði til að finna ykkur til að taka sér skítverkið já einmitt, vá, shit já, það er pínu erum við að heyra þetta já, spáði þetta þú veist, eins og hvernig ég óskubunum til dæmis ef ég elska mig ekki á ég að finna ykkur sem getur elska mig nei, óttalega elska þig ef ég elska mig ekki þá get ég ekki þegið ást ef ég vil mig ekki hvernig ég óskubunum og ég leif ykkur öðrum að vilja mig Þú er ekki verið annar aldrei nóg, aldrei sama hvað þeir gera. Aldrei. Og það er þetta búið til ykkur aftreyingu, en leða þarf þetta að vera með þér í þínu, þá ertu ekki nóg,
og þá fyrir það ásaka hinn aðeins þá var það þeim að kenna því að líður ekki vel já. Það bara eins og með ástæðan að maður notar á sjálfan sig líka alltaf við erum bara uppspretta af ástæðum já. Af hverju við erum ekki af góð og við eigum að vera af hverju okkur ekki sýnt ást og um ekki eins og við viljum að sé elskar hann heil okkar ef þú ert einmana þá er það því að búin að yfirgefa þig já þetta ekki flóknar heldur. Maður aldrei. Aldrei. Og það að þessi vitund sem við tölum sem sálin, sem ljósið, sem er ástin, sem er allt, Já. Er alltaf með okkur. Þannig að þegar við erum, að þá erum við alltaf tengd, þá erum við en ekki ég. Já. Eina leiðin til að vera ég þarf að vera afstöð, tvílægur haus en ekki einlægt hjarta. Já. Leið og ég vil mig þá ég tengd vera, en ekki ótengd fjárvera. Þannig að mér líður, eins og ég sé ekki að fá nóg mikla ást í mínu sambandi, þá ákveð ég að vera ást af því ég ást. Já, af því við byrjum á orðalæginu, þegar þú ákveður sér ekki að fá nóg ást í þínu sambandi, Já. Þá því að þú ert ekki ást. Já. Og þá er alveg rétt, þá er alveg rétt hjá þér. Já, og ég þarf að vilja það, að vera ást, og þar með vilja mig. Og sína mér ást. Mm-hmm. Það hefur engin aðgang að þér Nei. Ef þú vilt þig ekki. Mm, þetta svo magna, þetta tekur tíma fyrir okkur ná utanum þetta. Já. Þegar ég segi við fólk, það ekkit að þér annað heldur en þú vilt þig ekki. Já. Og þá eins og heilin fari bara svona að vera í verkfall. Já. Hann segir, ha, vil mig ekki. Já. Jú, vist vil í mig. Já, ég vil alltaf besta fyrir mig. Já, en ég segi hérna, ég meina fyrirgjafir, umbúðalaust, elska þig eins og ert Já. Og þá náttúrulega koma fortölur og ástæður og útskýringar á því af hverju en staðrendin eins og amerikanir þeir segja sko þú veist, er hún að lose my edge það sé að ég vil ekki missa forskoti sem ég hef eða þess að virkni, þeir halda það því þeir eru búin að pína sig áhrum og steittunni af allt sitt líf með svipu eða sporum að ef að þeir fari í ykkur að mýkta þá missi þeir þessar forsendur sem reka þá á fæturumótina sem alltaf ótti og það sem að já, heitlega margir geta tengt við það já. Að reka sig á fæturumótina út af ótta eða bara að maður þarf að halda áfram og vera vinnusamur og skilin sínu og þá mun maður uppskýra vel en maður í raun að hafna sér já, og óttin harðasti húsbóndi sem getur og hann ekki sko það þetta að eins og að því að tala óttan eða sóttina eða óttan að hana að við getum ekki rekið kerfin okkar á ótta nema í mjög takmarkaðan tíma já. Og ástæðan fyrir okkur stendur svona mikil ógna okkar ein tilvist í dag er svo að við erum búin að blekja og svíkja og pretta okkur svo lengi að við erum öll á barmi kulnunar og það er það sem er svo bagalegt og hættulegt núna. Við getum snúið við einu sem þurfum að gera að vilja okkur en meðan að við erum nánast gjaldþrota andlega líkamlega tilfinningalega huglægt þá getum við aldrei verið neitt annað heldur en hrætt og óttin er sóttin svo rétt við höfum verið að laða þetta að okkur kannski bara sem heimur þessa sótt eða því að reka okkur áfram og ótta á hrátti langan tíma já Þetta bara ásugaflega, engin svo allt annað. Já, það var ásugaflega. Og mjög mikið af gríðarlega jákvæðum tækifæri með svo innviðastar sem ég að vinna og landið okkar og skilja eins og á tíðanbilið þá vorum við að nýða landið af ferðamönnum og hérna atvörurá sem við réðum mjög lítið við. Já. Nú eigum við mögulega á því að endurbyggja þessa innviðu og gera þetta þannig að þetta verði skilvirkara og geti borið þess að mannfjölda sem kemur inga þegar að loksins opnar aftur. Já. Svo er það bara við sjálf að við náum að draga andan og draga okkur í hlé og skilja að það er við sem erum að hræða úr okkur líftóruna. Það er engin annar að hræða úr okkur líftóruna. Þetta er öðrum að kenna. Það er alltaf að tala þú veist bara, það eru fjölmiðlir að hætta með hræðslur eða þú veist, og við þurfum að hætta að tala svona. Akkur þetta er fjölmiðlir að hætta að selja þessum við kaupa. Já. Come on. Nákvæmlega. Hættu að klikka. Allt eins og það á að vera. Já. Og eina sem við þurfum að gera er að breytum við þorf. Já. Takk út okkur. Takk út óttan með því að vilja okkur. Býtu, við þurfum ekki að taka út óttan. Um leið og breytum við þorf og vilti, þá er engin ótti. Þarf ekki að taka neitt út sjötil.
þú getur bara veitt athygli eða viðnám. Þegar þú ert að veita athygli, þá ekkert viðnám. Nei, einmitt. Þannig að því meiri athygli sem ég veit þessari sótt, því meiri óttaslegin verð ég. Og því minni athygli sem ég veit henni, því minni ótti fylgir. Já. Sem dæmi. Allt sem veit, þú veitir athygli vex og dæmar. Ég held að þetta bara mjög gottur punktur til þess að enda þetta viðtal. Sko, skulum læða því inn, af því að þetta svo stórt og merkilegt. Já. Að þakklætið forsendan fyrir því að við getum þegið og næst og hvílst. Já. Ef þú getur ekki þegið, þá getur ekki hvílst. Þó þú sofir, þá getur ekki næst. Þú verður að geta hleyft ljósinu að þér Já. Til þess að geta næst og hvílst. Og athyglin ljósið og skulum muna það að tilgangurinn eltir athyglina. Þannig ef þú ert í ótta, þá tilgangur þinn skelfing. Ef þú ert í athygli, þá tilgangur þinn ást. Já. Byrjar með þakklætinu. Allt. Vilja sig, þú getur ekki þegið og vilt þig ekki. Getur Já. Ekki verið ástu og vilt þig ekki. Leið og þú vilt þig, þá veldur þér og þar byrjar allt annað líf. Allt önnur tilvist, allt annað viðhorf. Já. Og það sjálf þessi endurfæðing. Að vakna til vitundar vissulega endurfæðing. En að stíga inn í fullt vald að vilja sig verða fullorðin og heill, það alvöru endurbyrting. Já. Máttur þakklætis. Ég lagt til að lesa. Takk kærlega fyrir komur okkur. Þetta var yndislegt. Bara mín ráði. Margt sem ég þarf að hugsa Já, gott, sem er rosa gott. Gott að hugsa, en ekki hugsa svo mikið. Nei. En ég vaknaði helling samt í þessu Og það fyrir öllu. Það gott að vakna. Já. Ef þú heldur þig vakandi? Ef ég held mig vakandi, já. Já, ég sopna á verðinu. Æ, þið takk. Takk sem leiðis.